tänasest siis jõustub see Vene Föderatsiooni veterinaar- ja fütosanitaarteenistuse piirang, millega siis piiratakse Eesti piima- ja kalatoodete sissevedu Venemaale. See Vene Föderatsiooni veterinaar- ja fütosanitaar inspektorite audit toimus möödunud aasta sügisel ja selle tulemusena siis teatati, et 9. jaanuarist on kala- ja piimatoodete sissevedu terve rea ettevõtete puhul lõpetatud või lõpetatakse. Ja märkusi on kahte sorti, ühed etteheited ja märkused, mis puudutavad riikliku järelvalvesüsteemi ja teised märkused, mis puudutavad konkreetseid ettevõtteid. Eks veterinaar- ja tolliamet nüüd loomulikult vaatab siis need protseduurilised tegevused üle ja püüab siis kooskõlla viia Vene Tolliliidu nõuetega. See ei ole kuigi keeruline ega ei võta ilmselt ka kuigi palju aega. Mis nüüd saab edasi? Nii nagu ma ütlesin, et riik oma järelvalve korralduse poole pealt väga palju midagi ümber korraldama ei pea. Need asjad, mis on mõistlikud ja võimalik teha, need me vaatame üle, teeme ära. See, mis puudutab ettevõtteid, siis siin on ettevõttel igal ühel individuaalne oma programm, mida ta teeb, kui kiiresti ta on siis võimeline nende nõuetega oma tootmist kooskõlla viima. Ja jaanuari lõpus, hiljemalt veebruari alguses, me teeme ka Eesti riigipoolse ametliku vastuse, nii nagu kord ette näeb, kahe kuu jooksul me reageerime sellele auditile ja siis kinnitame, et mis on meie tegevusplaan ja peale seda siis algavad läbirääkimised, kas ja millal on võimalik jällegi Eesti tooteid Venema turule müüa. Nüüd millistest rahalistest mahtudest me räägime? No suurusjärgud on umbes sellised, et piimatooteid on Venemaale eksporditud umbes 50 miljonit eurot aastas maksumusega. Kala puhul on see väiksem, ligikaudu 10 miljonit eurot, aga see on kindlasti oluline turg ja kindlasti oluline nii kala kui piimatööstusele, aga samas ma tahan kohe rõhutada, et see ei ole tohutult suur ootamatus meie ettevõtetele. Meie ettevõtted on arvestanud nende riskidega, mida Venema turge endas sisaldab ja selle ebastabiilsusega